คนทำเน็ตเวิร์กยิ้มในใจแล้วครับผมผ่านแล้วรอบต่อไปนี้ครับมาอีกหนึ่งทีมงานจาก BT ดูนี่อะไรนี่ดู BT-Audio ปัดดิเธอจริงๆแต่คนนี้แม่งแรงเหลือดูดมาเยอะไอ้อย่างนี้แหละไม่ดูดกูเสพเฉยพร้อมแล้ว BT-Audio ไปI ain't worried about nothing. I ain't wearing a nada. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta put in them hours. I'ma make it harder. I'm sending pick after picture. I'ma get you fired. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. So take a deep breath and let it go. ขอบคุณครับขอบคุณ BT Audio นะฮะนี่เจ้าของแบรนด์ใหม่นะครับยังไงก็ไปดูแล้วก็